Pappi, veist í raun og veru hvert við eigum að fara? Nei, ég hélt mig vita það, en ég ekki á því lengur því miður. Ég veit að einhverstaðar eru útgöngudýr, en ég veit ekki hvar þar eru. En við verðum að finna þær. Sætt fyrir maður, og hvernig gengur ég á það lufsast á lafið og þó þú að hakki og hjakki en ég á við að lufsist á lafi, ekki annað en það. Og rétt í því fann Lúkas að hann væri að fara að hiksta. Ég verð að halda niður í mér hikstanum, ef ég hiksta núna er allt glatað. Ertu búinn að borða hneturnar þínar? Já, þó ég sé hundleður á þeim. Æ, ég líka. Það er í raun að vera bjánalegt að maður skuli þeirra að vera svona sterkur þegar engin fangir til að gæta. Já, já, ekki nema þessi tveir. Já, þeir grallara spóar. Þeir eru læstir inni hjá varðmanninum sínum og þeir verða styttum á morgun. Það var þetta. Það var einhver sem sagði hygg. Segirðu það? Þá lítur að hefri þú. Og hvers vegna? Nú, vegna þess að það var ekki ég, og þess að það var ekki ég, lítur að hefri þú. Hér er ekki neitt annan að ræða. Það var ekki ég, hvað sem öðru líður? Þú átt á ekki við að ég sé að skrökva. Nei. Jú, ó, nei, já, Vast í dansskólanum í gær. Jó. Já, já, við lærðum mörg ný spor. Á ég að sína þér? Já, getur það. Hvað var þetta? Varst að hlæja? Nei, hreint ekki. Míst varst að því. Nei. Nei, jú, ég heyrði það svo sem. Hvaða óhljóð eru þetta? Það er ekki hægt að sofa. Og það er þessi þarna sem segir mér ljúga. Nei, ég gerði ekki. Jú, nei, ég hef alls ekki gert það. Míst. Og svo segir að ég sé að hlæja og hiksta án þess að ég hafi gefið frá mér nokkur hljóð. Nei, ég heyrði það. Þetta er einhver annar. Hafðu hægt þig. Jó, við skulum heyra hvort ég sé einhver að hlæja og hiksta. Tjú! Æ, hjálp! Ófreskja! Hvað kom fyrir? Halló, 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 þið er það, minn við stalar. Hói, hói. Stæk, það er eitthvað flóin, eltu þú á stundinni. Flýtið ykkur. Hói, flýtið þá, eltu þá. Þér að kenna. Nei, þetta var ekki mér að kenna. Þetta var þér að kenna. Nei, það var ekki mér að kenna. Íst var það að.
höfðu ekki hlaupið út dyrnar í átt til frelsisins. Í staðinn fyrir hlupuður inn til hvað erum að vera? Hjálp, handtakið strokufangana, handtakið á. Ná, það er það svona. Leiti gaumgæfilega, leiti nákvæmlega hér inni. Burt með ramana, kálhausar. Ég sem hef tekið á fasta. Hættið. Sleppið honum á stundinni. Ég hefði ekki tekið á höndum án hans hjálpar. Já, ég veit það nú ekki beinlínis. Víst. Þú varst skynsamur og snarráður, þú skildir á stundina, ég var elta þessa tvo og svo stegstu fram í tæka tíð. Elta? Já, það var líka snjallt af þér að lokka þá inn í herbergi mitt. Hér eru þeir inni lokaðir. Ert þú ekki flóttamaður? Sjálfsögð ekki, þvert á móti. Ég hef verið að reyna að ná þessum geflum. Já, en þú sagðir þó. Ég skil ekki neitt. Þeir eru báður orðnir ruglaðir. Það er alveg greiðilegt. Ég sá það undir eins. Og hvers vegna standið þið þarna og haldið honum bjálfarnir ykkar? Og hvað erum að gera með svo tvo? Nú, þetta er ekki best að við fara með þá til Sarató á stundinni. Nei, við höfum þó hér til morguns. Ég skal halda vörn. En eru þetta ekki sömu náungarnir sem struku einu sinni áður? Ætli sig ekki best að við hjálpum þeir að gæti þeir, annars strúkaði bara enn á ný. Nei, farið því bara og gangi róli til náða. Ég sé þetta. Já, þú sér svo vel það að þú lætur þá strjúka. Við sjáum þetta í saminningu. Góða nótt. Og þannig var það ákveðið að Kvintil og Lúkas urðu eftir hjá varðfuglunum meðan hinir trýtluðu smám saman til herbergja sinna. Þá er það komið. Nú skal gæslan hefjast.